Nabi Musa jameun. Watée meurumpok ngon Nabi Adam, meurumpok roh Nabi Musa ngon roh Nabi Adam. Geukheun lé Nabi Musa bak Nabi Adam, "Tok salah droeneuh." Tahe keu Nabi Adam, "Peue salah lôn?" Nak meuhana neupajoh boh khuldi droen ka hana payah tajak-jak di lam donya. Neupike mangat ilét lé Fir'aun udeh. Meunyoe teukeudi hana tareumpok plueng, meusidroe hana tinggai. Nyan kan gara-gara droen pajoh boh khuldi, nak meuhana neupajoh ka mangat keudroe lam syeuruga. Ka hana payah taplueng talingkeue laôt-laôt teungoh malam. Kheun Nabi Musa. Geutôi Nabi Adam, peue kapeugah? Meuka teuoh taika. Hai kiban hana kudoh. Man kon gara-gara droen pajoh boh khuldi sehingga droen payah jak u donya. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Berarti gata Musa hana tateuoh peusoalan. Meunyoe hana kupajoh boh khuldi lôn jameun, hana lôn lakukan ata nyan, di gata hana teusampoe ngon uroe nyoe na tateupeue. Pakon hana lôn, hana meupat meuaneuk lam syeuruga. Hana mumé-mumé lam syeuruga. Pane na lahé gata?" Meunyoe bit hana geupeutreun lôn geupeusabab lé Allah Taala ngon pajoh boh khuldi untuk trok lôn u donya, hana manusia laén. Ka keu lôn dua keunoe lam syeuruga. Neupeusabab lé Allah Taala ngon pajoh ata nyan. Dan ilôn pih roh lôn pajoh. Nyoe uroe nyoe droeneuh peusalah lôn. Gara-gara lôn pajoh boh khuldi sehingga lôn payah treun u donya. Dan mandum peugah meuilanya, até salah, salah lôn. Na ka teupeue droe keu Musa, "Putra, ka pike droe ka awai na lôn ngon bak khuldi?" Kuteupeue lôn ka na bak kayée nyan lam syeuruga, dan ka imuboh. Gohlom geupeuna lôn ka awai na boh kayée nyan. Man geupeugah sagai bak lôn lé Allah Taala, nyan ata nyan Musa bék, peue kheun Adam bék kapajoh. Bak lôn geupeugah han geubi pajoh. Geuaturankan, geusyariatkan lé Allah Taala bak lôn ngon Hawa han geubi pajoh. Tapi sigohlom geupeuna lôn lé Allah Taala, dalam azali, dalam ileumé Allah, lôn payah kupajoh. Nyoe salah. Bak lôn geutham lé Allah. Sigohlom na lôn Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Lôn nyang tukang pajoh boh khuldi nyan." Pada satu segi Allah Taala geularang bak lôn. Bak saboh segi nyang laén Allah Taala ka lheueh neupastikan lôn payah kupajoh, ho kujak lôn. Jadi Musa bék ka peudaleh lôn, bék ka peudaleh, ka peudaleh Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ka hana neupeugah meunan. Hana kuteupeue lôn." Ha. Idroe ka peugah ilét lé Fir'aun, meudaleh ngon lôn cit. Gohlom lahé droe keu donya, na ka teupeue kah ka na Fir'aun. Hai, hana kuteupeue. Maka dalam aturan nyoe, dalam aturan geutanyoe dalam dunia nyoe, lé geutanyoe harus mengerti, beumuphom ilée hikmah udeb. Makanya geubri ileumé keu geutanyoe lé Allah, geupeutreun Al-Qur'an nyan untuk ubah segala-galanya, ubah nyang hana gét, ubah nyang hana beutôi. Artinya nyang hana beutôi deungon pandangan agama. Beutôi bak geutanyoe gohlom teuntée beutôi bak agama. Beutôi bak geutanyoe gohlom teuntée beutôi bak Allah. Galak bak geutanyoe gohlom teuntée geugalak lé Allah. Nyang tabenci lé geutanyoe gohlom teuntée ata nyan geubenci lé Allah.